Ok, nyob zoo os. Hnub no peb tuaj txog Meskas Me, lub zos Meskas Me. Thaum no yog thaum tsaus ntuj, ib pliag no ces maiv nyiaj thiab Lwb nkawd yuav los hlob nkauj rau cov fan fan hauv lub zos no saib na. Ok, ces ua li ntawd. Ib pliag no ces maiv nyiaj thiab Lwb nkawd los hlob nkauj rau txhua leej txhua tus saib. Koj nyob teb chaws Nplog yog tej zaum nyaj yog yog, kuv lam yog yog. Nco tsis tshua tau thiab ces nyob qhov twg los xij peem mas. Niag Hmoob ib yam. Es koj ne, ces koj nyob teb chaws Thaib los nyob teb chaws Nplog? Kuv nyob teb chaws Thaib tab sis lub siab nyob rau Meskas lawm os. Nyob rau Meskas los yog nyob Meskas me? Nyob Meskas me ntag. Koj hais tsis tseeb mas lawv xav tias nyob Meskas, Meskas no na. Meskas me, kuv tuaj no kuv qaug heev na. Ua rau cov ntxhais cov tib neeg nyob no tuaj txog lub zos no xim nyob tshaj plaws. Ntev ntev nws tau lub paj nws zoo siab li. Yog li ntawd koj kuj ua txoj hauj lwm no los yog ua si no kuj tau los lawm ntau xyoo yom? Kuj los lawm ntau xyoo ntev xyoo kawg thiab na. Ib txhia twb mus lawm tag, ib txhia mus Meskas, ib txhia mus Suav teb, ib txhia mus dab teb. Tam sim no Nom Phaj thiab Yawg Vaj Neeb nkawd ua ntej hauv lawm. Ob tug ua ntej kuj ob tug ua tij laug. Ob tug mus ua ntej hauv, kuv hais rau ob tug tias tom ntej no kom ob tug hais tias peb cov xas dees no yuav plhis xwb, peb tsis kam mus lawm no na. Peb cov Hmoob yuav plhis xwb, peb tsis mus lawm, vim tias yog mus li ntawd quaj quaj tu tu siab kom Yawm Saub paub li ntawd plhis xwb, ho yog yuav cov tuag no ces mus tom chaw tua nyuj tua twm, tom ntej no peb sawv daws yuav plhis. Yog li ntawd koj nyob qhov twg thiab na? Koj nyob siab mas nyob Meskas ua tib si mas yog lub cev ntaj ntsug mus nyob qhov twg? Tam sim no kuv nyob ntawm Meskas tab sis lub vaj lub tsev nyob zos Khej Me na. Yog nyob zos Khej Me, leej twg tuaj txog noog koj yeej pom yom? Yog mas, nej tuaj txog Khej Me ces nej tias Lwb uas ua movie ua nam no ces lawv yeej paub na. Kuj ua tsaug ntau koj thiab uas tus muam Maiv Nyiaj uas nws tsis tshua nco qab ntawd na yom. Nag hmo nws mus ntog tsoo tas lub hlwb xiam puas lawm tsis tshua nco lawm. Ua ntej uas wb yuav los ua lom zem no kuj thov ua tsaug txog cov coj thiab nej cov niam txiv nyob hauv lub zos no. Yog tsis muaj cov coj caw wb ces kuj tsis tau tuaj ntsib nej thiab es zoo siab tshaj plaws na. Tej zaum wb yuav thov txim nej rau qhov tias wb yuav los ua neeb tsis yog ua neeb saum no lub sam thiaj ua yeeb yam xwb, yog ua neeb mas cev no thooj mus ua neeb tab sis tsis yog cev ua neeb. Kuv xav tias koj hnav no ces koj tuaj ua neeb. Txhob nkag siab txhaum na. Nyob zoo, nyob zoo, cov me phooj ywg ntxim hlub txhua tus thiab cov me ab naib. Nej puas nyob zoo na? Nyob zoo los ho Maiv Nyiaj mas zoo nyob kawg tau ob hnub no. Coj nws mus tua noog mas nws mas tias zoo nyob kawg na yog. Me neb puas pom? Uas Maiv Nyiaj wb mus tua noog mas mus txog pem zos mas txhob qhia lawv na, wb mus txog pem zos nyias mus nyias, koj tos kuv mus ib pliag koj mam los. Mus txog lawv nug tias koj puas paub eb no los Maiv Nyiaj tsum tias tsis paub no na yog. Ua, koj ruam ruam na, wb mus mas nram hav zoov koj paub tab sis mus txog pem zos mas koj tsis paub kuv li ho koj tias tsis paub no na. Paub, lub rau plig plab zais. Cov tsis tshua txwm pua no es yus twb tias txhob qhia lawv no los nws tseem qhia li tias txhob qhia lawv ho na. Wb nyob nram hav zoov tej hav khaub hav tsuag mas wb sib paub tau tab sis wb mus txog pem zos mas ua tug tsis paub lawm, lawv tias puas paub tus no koj tias tsis paub na na. Paub. Tsis paub no ho. Paub kawg. Ua cas nws zoo li no ne? Tus xav koj puas yaum kuv pem tub Nuj, thaum ntawd kuv tias kom txhob mus txhob mus no, koj puas tias kom mus mus mus, pom thiaj kuv khuam daim tiab hle ib thib. Es pom khuam thiab tsis yog kuv hle los ntawm tej hav khaub no pom khuam nws hle nws xwb. Koj tsis pom es kuv tej kav hlau twb txaij tas li los koj tseem ua kuv thiab. Tsis mus qhia kuv niam no ho yog. Maiv Nyiaj nws yog neeg zoo nws txhob qhia na. Nram hav khaub tau tab sis yog mus pem hav zoov thiab mus pem tsev thiab koj niam noog mas Koj mus ua tsi los hnub Maiv Nyiaj? Koj tias kuv mus ua si xwb no na. Leej twg coj koj mus? Koj tias tsis muaj neeg, kuv mus kuv no na. Kav liam me na, nej muab daum maiv rau Maiv Nyiaj ho ib pliag nej mus hais nej txiv nqa nyiaj rau lwb na mog. Los sis puas? Yog nws xav zoo li Maiv Nyiaj ces paj ntoo Maiv Nyiaj ho zoo xav zoo nkauj ces muab nyiaj rau lwb na. Tej niag qaib, tej niag nyuv ntxwm nyob pem tsev lwb noj tag nrho. Ua tsaug. Cov no kuv coj mus cog nram khej na. Cov noob no koj muab ziab ziab, Maiv Nyiaj, cov no koj muab ziab ziab qhuav ua tshuaj haus tau ho. Tsis paub li thiab, koj sim wb mam saib seb koj zoo li cas. Yog sim tam sim no li ho, tsawv nkaus ib lub paj zos li ho. Ua li ntawd yog wb tham tham pem ces wb hu nkauj tso. Hu nkauj es muaj cov nkauj tuaj nyob tom no thiab, yog leej twg nyiam no ces mus, wb los saum no lawm tsis muaj neeg muag ces nej nyiag tau na. Tsis mus yuav tau na. Yog los lom zem na, mloog nkauj lauj, tab pawm dleeg ha. Me yog peb ua no ke na. Zaj no nyob tom no hais tias Lwb tsis kam coj Maiv Nyiaj mus mos, txhais tau tias mus npib xi vis los tab no tsis txhaum mos. Lwb es tsis kam coj kuv mus mos, Lwb es tsis kam coj kuv mus npab, Lwb mas tsuas khab yuav mus hab teem, Lwb tsis paub yuav tos tau kuv pob tw. Maiv Nyiaj mas thiaj khab yuav mus tom no, ruam li koj xyov mus puas paub rov los. Maiv Nyiaj mas thiaj khab yuav mus tom npab, Maiv Nyiaj tsis paub hais tias wb no no mas nim. Mus hav zoov twb tsis tau qhob noom noj, mus hav zoov twb tsis tau peb xib haus, mus hav zoov twb tsis muaj chaw zoo pw. Thaum twg yog kuv coj koj mus mos, rov los txog ces los zaum plaub hau ntxhov. Thaum twg yog kuv coj koj mus npab, rov los ces wb li nyiaj yeej tas pawg. Mus hav zoov twb muaj ntau yam zoo tshaj, mus tua nas thiab wb mus dawm rooj riam, mus ua si nyob tom hav zoov, mus rho plawv txoob thiab wb mus lov kaum ntsuag. Ntshe tseem zoo dua kuv coj koj mus npib xi mus laus tab os Maiv Nyiaj. Tsis kam, nws muaj tus npib xi. Tsis mus, mus tua nas xwb. Koj hu koj ces kuv tsis hnav koj. Nws mloog lus thiaj ntxim hlub ho na. Mus hav zoov twb tsis tau qhob noom noj, mus hav zoov twb tsis tau peb xib haus, mus hav zoov twb tsis muaj chaw zoo pw. Thaum twg yog kuv coj koj mus npib xi, rov los txog ces los zaum plaub hau ntxhov. Thaum twg yog kuv coj koj mus npab, rov los ces wb li nyiaj yeej tas pawg. Mus hav zoov nws muaj ntau yam zoo tshaj, mus tua nas thiab wb mus dawm rooj riam, mus ua si pub pem hav zoov, mus rho plawv txoob thiab wb mus lov kaum ntsuag. Ntshe tseem zoo dua kuv coj koj mus nram laus tab os Maiv Nyiaj. Nws mloog lus na, mog thiaj ntxim hlub. Tsis kam, tsis kam mus hav zoov, kuv mus tom laus tab, kuv mus npib xi no. Ua cas niag cov ruam no hais tsis paub li ne. Hais npaum no koj tsis nkag siab tias wb tsis mus, wb yuav mus hav zoov xwb thiaj li ho. Mus txog pem hav zoov mas koj puas paub tias wb mus dawm roob ris muaj me qav muaj me ntses, wb muaj tus puav fiab tom yus thiab mas zoo tshaj. Dom Maiv lawv cov Maiv Nyiaj na. Nws tsis hais lwb li tu siab tshaj nws. Mas nej nkees thiab sav. Li ko na twb yog kuv hais lawv thiaj muab rau koj, ua tsaug na. Qhov no koj muab rau kuv los koj muab rau lwm? Me na, tag kis niam noog tias nyiaj. Tsis tau muab. Ob no, twb xav tias muab na ha. Li ntawd ho, yog kuv nws muab, yog koj nws thiaj nqa khiav lawm tim koj. Los. Mas yeej wb tuaj deb deb tuaj txhob xav li cas, tej niag nqaij tsaws nqaij npua nej noj tsis tag peb caug no tej niag qe qaib hu plig los wb nqa mus tsev huv li os, wb yuav kawg. Tej niag ntxhais uas nej tsis tshua mloog los nej tsis xav yuav, ho txiv neej tej tus hluas nkauj nej tsis xav lees los kuv mam lees na. Ho yog cas xav lees na lub. Li ntawd ho neeg zoo, neeg zoo tau hlub, yuav tau hlub, yuav tau hlub kom txhij txhua txhua tus, tu ntsej tu ruam hlub tag nrho na. Kis ntawm koj los. Koj yuav mus hlib tsis na. Hlub no tab sis tus nplaig txhav txhav lawm. Thaum lam tau los mus hlib ua dib ua dig cov tej. Ib pliag lawv foob yog yog cov quav koj li ntawd. Lam muaj neeg mus faus lub ntuj no lawv tsuas coj mus ib ntawd xwb. Tsis hais hais li cas. Nej cov niam cov txiv tsis paub tias thiab nej cov hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub nej puas thooj Maiv Nyiaj wb na? Maiv Nyiaj wb mas Maiv Nyiaj hais tias Maiv Nyiaj hlub kuv tshaj plaws. Lub ntuj uas Maiv Nyiaj tiv thaiv kuv no tab sis muaj ib hnub wb mus Maiv Nyiaj mas ntseeb Maiv Nyiaj thiab vij voog tsis tos kuv li. Kuv tias koj tias hlub kuv cas koj tsis tos kuv tias mob dhau. Yus tus niam tsev sis puas yus tus txiv ne hais tias hlub yus tshaj no yus coj mus sim ntseeb sim ntab zaum puas na. Mus txog ntua ntawd ntseeb plev tej mas koj niam ntseeb uas mus tom koj thiaj tsis plev. Niam khiav ntawd mas ib chim niam nqa lub yas moom los pleev mas koj txiv koj hlub kuv kawg no. Tsis puas niam mag mas niam tias koj txiv mus tom koj kuv mas yuav vaj foob sis ua ntseeb plev mob tshaj no tab sis raws li kuv pom sib hlub kawg tab sis thaum twg ntseeb plev ces ua nws ua ntej loo lawm. Koj niam cas koj tsis tos kuv ntseeb plev mob dhau koj niam, koj puas mag, kuv mag thiab. Es kuv twb tsis tau mus ntawd thiab, lub lam dag kuv nej mus tso plev nej mus. Niam txiv sib sib hlub mas coj mus sim ntseeb sim yuav vaj foob. Tab sis mas lam dag xwb los zem thiab txhob coj mus sim nej sim nej lav nej. Ib txhia mas nim coj lus tias yog hnub twg kuv tsis hlub koj cia kom khaum kuv. Tsis tas khaum lawm coj mus sim ntseeb sim ntab xwb, yog koj lus mus tiag koj nyob twj ywm rau plev ib pliag kuv ntsia xwb mas. Peb mus ua movie na muaj ib tug, peb mus pom ib txij nkawm sib hlub tshaj ob tug caij lub tsheb tuaj mus teb na. Peb mus nres ntawd tias nej mus ua tsi, peb tias peb mus ua nam ne, nej wb tuaj mus teb, sib hlub tshaj dhau plaws ntawd wb tsis paub txaj muag rau peb tseem tias tus txiv tseem hais tias koj niam wb sib hlub tshaj plaws koj puas paub tias txawm yuav ntuj vau los kuv yuav txheem na. Ob niag lub tsheb pib qaij xwb ces tus txiv neej paj pawg ua hauv. Tus poj niam mas txheem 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 tau lub tsheb mas tias koj txiv koj twg lawm, ub tsheb luaj ntau koj niam. Cov tib neeg mas txawj sib hlub. Yog kawg qhov koj na, es tus ntawd twb yog lwb tus ntawd. Maiv Nyiaj thiab ho niam. Nws yog tus thiaj luv ntawd ces koj mas nws tias nws ai lawv yus kuv ib leeg na, tsheb ntxeev na nws khiav nws tsis tos kuv na. Qhov khiav no mas khiav mus saib seb lub tsheb ntxeev los li cas thiaj paub pab koj xwb os. Ho yog tau dag tshaj plaws na, yog tias tsheb khwb kiag ces ntshe kuv twb pais ko laus. Kuv twb ua ntej hauv kuv tsis pub khwb li, khwb kiag kuv tes txheem nkaus no. Ua cas yuav txawj dag luaj li. Hais txheem deb deb pab txheem ua yau no xwb. Ua yau ces tsheb twb mus puag nrad. Mas yeej kawg lawv qab tuaj saib li mas. Ua yog lawv qab ces thav tuaj tuaj li os yom. Cov me nai os, nej mas ntxim hlub kawg li. Thaum me nyiaj me, me nyiaj ntxim hlub nej kawg tab sis nej tsis kawm ntawv khiav khiav tsev kawm ntawv nim no zoo no tsis paub ntawv li na. Nej rau rau siab kawm ntawv mog. Kuv kawm ho. Kawm tau ob hnub ces tsis mus lub tsev kawm ntawv no li as. Mus txog nram ua nab liaj hu naj hooj no puas yog? Khum tias mas npos chwj tua ib xib nqa lub mais txog ntawd ces sawv ntawd tshee tshee chwj a lais, chwj a lais, los tsev tsis kam qhia lub npe. Nej txhob ntawd na. Lub mas koj txhob hais qhov tseeb kuv txaj muag kuv twb tub neeg tsev na.